Thaina matam amada mi yamna lanna taba khun ama leirami. Khun asida nupi ani lonba nupa ama leirami. Nupi ani lonba nupa asigi mingdi Thomchau kaurami. Thomchaugi mapadi leikhidri aduga mamadi lei. Thomchaugi mamagi maming Sanalaima kawi. Thomchaugi machin manau asi anini ningol amaga lei. Ningol adusu yamna waba imong amada mayum paluduna hauzikti phere phere haiba makhai wari. Thomchaugi imungsu adumak waba oibana mateng pangba ngamlamde. Thomchaugi nupi ahalgi mingna dondon kawi aduga atombigi mingna lanthoibi kawi. Nupi animak hela yaba natti. Thomchau asi yamna phai. Mibu luna tauba khanaba pamdaba amadi nupina khara ngamlap chatpa nupani. Mabu phai hairuba asigi maramna atopa lekai gi thabak ama lakpada mahakna hana mateng pangani migi thaudok wathokta chattuna mana ngamba mateng pangi. Asumna magi ningam jadaba matau asida magi nupi dondonasu mabu pharaga leiba ngamibani. Aphaba nupa nathokhanba phate khanduna nupi atombi lanthoibisu nupi ahal leire haiba khanglasu irang toksinduna Thomchaubu pharaga leirakpani. Dondon nupi atombi ama pura asu atombina aingondagi kari heli haiduna muktuna hauzik phawba leiribani. Atombisu mawa laubide atombi oirasu aigisu nupani haiduna leiribani. Animak araiba amata nati nupi machin kanbi yak laubi ngaktani. Amaromda Thomchaugi mama Sanalaima ming khaktani Sanalaima haiduna tholiba asi lichat chazati mau ani sidagi mana taba natti. Thomchauna moli hairibasi magi mapana hena moli asimakna Sanalaimana Thomchaugi pabada yumpalakpani. Sanalaimadi magi mapur oibabu cheksina senakhibana mali atopa nupi amana magi makada yalakhidri. Dondon magi nupa Thomchaubu senaba khara watkraba mali. Nupi apai bising asina yum aduda pulap leisilabanina mina wa ngangba tadri. Thomchau haira mamana phauba yauna ngausilabanina mana karibu hairuni makhoi ahum asi khanara adi yamna jati adubu amuk pun kradi lori lekai miwa laude asina lekai gi mi kidabadi natte lekai bu kibagini makhoina seran turan tauba thabak kaya lona tawriba asi makhoi ahum asi paraga langiba tawriba mayam asi angakpani. Khwaidiki toina makhoi ahumna tauba asi ganja hidak semduna thakpani. Makhoi hana bora oina haurga charami adudagi mahau tangsi haiduna thakpani. Masidagi hainabi adum oikri marak marakta yusu adum thai adubu masidi marakki wani. Ngasisu numidang wairam thaksilakpani. Thomchaudi thabak ama chatki khara thenglakpa yai haina hairami. Makhoi ahumdu phakka irenjana tharaga hidak semlaga kanna chingli. Anirak ahumrak chinglakpa adudadi nisa panba hauri kadai kadai daino oiredaba wa kaya ama oiradawbagi maongda wari sarai. Sanalaimana aina ngasai nungthin marupki mi puluraga halakpada imabok sakhi leitre haiduna tawramine. Machanupa mayamdo loina kaphawi machaningol singsu kaphawi masu singdusu loina kaphawi. Aina khwaidagi nungaitriba asin magi masu nupi aduna bubok leitre haiba khangba nati. Siba karino khangdaba angangduna bubok kadai chatki bubokna tomise karigin haina hangbado is thamoise kaya dilum thare nungaite mamau nupidunaga kapiba kukap is aisune mittagi pise takiba khanghawa za natte. Mamana ngangliba wa adu taraga mamau nupi atombi lanthoibina hairei adudi hayengwai imana sibadasu aikhoina kaptoinine aduna imagi marup oibi nupi mayamna aikhoina kappada yenglaga amuk kaptoiba. Ai kapatali yamna wai kapado ngaktang kapke mi mamangda phazadeba ai kapada kokchieba aduna ima ai yamna kapoige ko nang sibado ai basaubinu ko. Lanthoibigi wa aduda Sanalaimana chekhalai. Hai kainone nang ngangido aise yamna sihaningbagi waro kaklubagi thawai nuwaitabane. Lanthoibina imana kapadune aini ingingisi namai namit isok soga bisumo ani samnaraga phana yamna yingningi ima nangamta kapu amta yenglaga noksi. Atombi nang hidak phusina thomaktana sini he asi hairaga mana pariba hidak phuduna thomge tawi. Lanthoibi thawa isa sadana
Is, ngai kwe, adumai naga puna badi kona punasi. Adwa, ima dagi aina hana secret kalo. Ima nang kapakadra. Kapu yadong mandeda. Nang siba numitudi, nung tahansi. Nung lakta, lepaga kapasaki. Khonse kakang olagane. Ngasaidagi wari sanariba wadu tarira, tadrira, dondon, sumtumin na layrambadagi yamna gyan taba saraga hairi. Kapagi wari sariba mayamse, sidragadi amta kapuini ko. Siba haisina, ekoina nungariba pumba pangloiduin. Sariba sisu, chaba amata pangloine. Aduna, aidi siba si amtali. Aduna, siba dagi, kannaba, hairi, sondanaba upay amakakti tiba yaina. Magi wa aduda sana layma yamna gyan taba saraga hari. Yaine nangi wado, mau ahal. Aisu ahal oisila Pokpa yari banina, sibadagi kannaba pambaisu soidana layramgan. Adugi upay amata tisina ekoi, ha, yaina. Lanthoibi hidak pudu amuk jinglaga wadu mapai hekta paizilai. Siba larida, siba dudi kara wali. Aduna ahal oisila iba imagi ahal oidanaba hana amukta kanasi. Sana laymana. Siba sibu, soyhandaba ngamadi ahal oirasu kaisu kaidini he. Hera, ahal oiraga sidabi layraga kum layna naraga atayda nati waduisi ekoidani. Ekoidana tanda hungdokpa yadaba gumsu taw. Adumaina laydoisaru kok sikhibana patro. Aduna ahal oisindanaba oina kanasi. Magi wa aduda lanthoibina hairei. Ahal oisindanaba thabakni ekoina tawrisi si dokteigi tawradi ahal oiba sugam ngamoi. Kum layna sunaroi adom mathakta thuna kakradawni. Chummini he aduso. Sana layma dondondagi hidak pudu tapna lawi. Ngahak wakal khalaga amuk chingi. Aduga yamna wakal khanba gyan taba saraga hairi. Adudi ahal sungoi oisindaba naha oina adum layba yanaba kari tawni. Aduga sungsi sidaba naha oiraga adum layba yanaba kari tawni. Lanthoibina amuk ta chingu asiba mise makoka aga amuk samjinba yani haiba amuk khali. Adu oiradi sibadagi kanba ngame. Adugi wabu kochi tawraga nan thoktanaba photlaga loi. Dondon wari aduda khanglaw hekta law khalai. Taning de he karino wari nena mittaga sangsang uri noi anigi atatpa makokto. Anima dondon de yengi makoina ngai ha wari sari ngai tomchau lai. Chakhumda changla aga chafudagi chak thiraga chanaba tawi. Machanupa ubada sana laymana hari. Ibungo nang halaaba chak thiro aduga charo nang amuk la aga chingi hairasu adum chingwa yani lao. Tomchau kari sukhumde chak bukham adu phawba chakhumda thamlaga chabadu nupi ahum sina khaisilakpada mahak phambangam naroi haiba khangladuna chak bukham adu puraga mahak thokre. Mina thabak wana suriba adu waramgani haibaki wakhal leiba nate moigi thokpa ama wari sarai. Dondona asina managa pangla zala. Mina kaubaga amata khomdene. Butka oknara zalo asibo. Ekhoi mayam laiba mafam asida chak chagedi haidi. Aduna matanda puthoga chaina tawrisibo. Asibu ngawraba zalo. Magi wa adu taraga sana laima magi oiba wakhal ama phat hairi. Ho, leire. Mi sibada mi kapaloge hairadi siriba miduna sikhibada kapkadaba mi singdo loina ngawhaladi makhoi kanamata kapoini ko chumiko aina harise chumiko. Adudi kanana ngawhandoiba. Lanthoibina hairakpani sana lembisu wakhumwati magi thokpa adum khumlai. Kappada mi mayamdu punsilaga nupa makhaina loina chelhallaga nupi makhaina maiba ama kauraga kok semsinba haiduni. Waridu amuk mapai ama romda lai. Lanthoibi mamit adu hairak uistilaga makok hairup nomlaga hairi. Chummi. Ado karigino amaibane hekta chonjilaga mi ngawrise. Aikhoisu amaibi oina tammasira khangdini. Phazana semjinro chada thakchille. Kwa ama sarubadagi ngawkre. Haina yamna haina singna semsiline. Adudi moina loina semjinba ngamadi aikhoisu maibi oina tamaga mi semjilasi. Aikoi imungna asok warise wadanaba. Magi wa aduda dondona hanglai. Amaibi oiraga kamaina waridoiba. Is aikoi na sel paiba imungdugi mi loina semsilaga sel singdo
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯀꯥꯏ ꯂꯩ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯁꯨꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯒꯟꯖꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯗꯣꯟꯗꯣꯟꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯤꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯗꯕꯤ ꯇꯣꯛꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯠꯊꯔꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯠꯇꯦ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃꯗ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯤꯇ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯪ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ 이따이마 셀도 하나기 khara leiba aduga nongnini sida ai punna bizaraklag Sanalaimana Toma sel yaudana kanana potpi nangna kaithelda pot leiba chatpado sel yaudana potpi haiba yabra yeng khadra khaikraba tomali piklingaidagi mama mapana siroi khangladuna thadora abani noksinaraga hairi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯪ ꯅꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯆꯪꯉꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯕ ꯎꯁ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯀ ꯂꯩꯖꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤꯁꯤꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯔ ꯆꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯀ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯒꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯅꯕ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯃ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯅ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝꯒꯤ ꯄꯇꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯆꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯀꯅꯤꯡꯉꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯁꯠ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯐꯧꯕ ꯌꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯃꯗ꯭ꯔꯛꯇ ꯇꯧꯔꯒꯗ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯅꯖꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯝꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯇꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯁꯥꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏꯅꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ
Mabu noiga khara sauna khibri bema. Lanthoibi ingak ngakna. E, kaigino tada, mi ka khana hobro, yomdadi kemta sauna khiba leiti. Adugi nateda, mi kanasu khana hodi. Mana imungi thabak loina tawi. Awat apa mana loina hotne. Imaga atombi adugadi phamungda adum tumlaga leikaina haihawine. Aina so itai manoi anina adudi tauramni haise thajadaba adudani. Sauna khibra haina hangido. Nupa pharaga leibi atombina kayam yamna phadoino kaina haihawbani. Lanthoibina asingbeiro tada nangna haridubo. Haima aina amuk noida oidaba ama ngangadro. Sigi wafamse oidaba ngangba yaba natini lanthoibi nangbo. Tomal tumina lei mana kapa tenjaiduna mapa chap sana palaba mali lanthoibi sor phuina holai wadi ngangdi tanja aduda sana lai matholai lanthoibi kuina lairamdri yumlomda yamna thuna changki sana laima sumang yauduna hidak adu pirai sese ngasigidi si oina puroko au itaima adudi aikhoi amuk chanaba tawraki hoi chalo Tomalga nupa macha aduga thoglai khara lapthorakpaga nupa macha aduna makhol piktakna hairi kaino ta toma nangna lanthoibi hairudubo hai nangna khangpo nati aina mogi selse ha tong mangai pigi haidana adu maktada su sum jagat ngangladana ado nangi wadudi mapu masen khanaradi khanare Makoina asum lakpada dondon adu thonga lomdagi sanglakpa adu uri madu ubada tomaldi hena nungairi nupa macha adu tana bahari law asida amasulai ai togi law ase makoisu makhong yangna thanglaga lai dondona lakpa mapada hairap yengduna hairi ibema nang mukadai da chatlugene dondon sukhumlai tada thabak ama chatlubani hidak puri do selti piram rota dabo tomal noklaga Sel di piramdri nong nini silairaga ai soidana piraagi. Sel do khara thuna pira odada. Ai khoina leiba oiradi phai. Ai khoisu leitabani na waine. Soidana piraagi. Ado nangbu chatpa kaya kuiragene. Kai no tada ngasai no thildagi ni kaino. Kai leirage. Amta sangu ibeba. Ai khoi taba ngamraduna thogla abani. Itaimaga lanthoibigana nang ase nonganbadagi numit taba phauba laikai koiragali. Yungi makada ngaihakna leite adudagi kari no aikhoina taba nungaitaba wa kaya ama yawrakpadagi aikhoi ase yamna thuna thogla abani amukta changunang ibem dondon ngaihakta minna lei tomal maguntu mahak haipeti khangi saudi nokfe taraga hari adudi tada ai amuk changlagi hoi changlo dondon adu changkhri tomal hoishu chatkhri numit tuwadi amata ngangnadi adubu masa dagi yengthina badi haukrabani Tharum khara lainarabanina kochi kotlaga wa ngangba hauri adudagi hena heli manungda nuksinadaba asi nongmani ni haukri hanagi matawgum makoi ahumdo mai haugatuna hidak semlaga hidak thai ngasidi tomjau ka amada mathanta phaijup chingkhatlaga tumli hanadi khara nungainadaba nisa panba haurakpaga wari chumna sum sarambadagi maphai ama yausilai dondona ima atombi haise yamna phatte aso yamna phattaba mi sibo kaino Migi mapur oiba leiraba nupa duda hekta leiruni haidana migi nupa mullaga leiba nupi sibo aina phai haigadro asida nati ima atombi singse mi sumbasu yamna hei nupa khakta nati mana sumlisi mi loina hekta sumki kamaina tawrino khangdi ainaga ahal oiradi atombi singse yumda amatta lehalloi sangoida loina lehandawni lemna tharoi phajana fugani aidi Sana leima wa ngangdi lanthoibi I kari adubu masu na chekta yairaga hairi ima atombi oiraga kaidawrage nupi atopa lauradi nupi ama lauba yade haiba leitiko ima atombi oyera ahal oyera lurise nuksina na leiba aduni natrane phana yamna ne ahal oirasu mabukto thi sangma makhai phatradi aidi makhoi sing adu hainadi yumdana lanjadabi saba aduga mapal thoklakanda yaklawi adom loinaraga leiba mibu hekta mana natte adumaina tawraga lekkaiga mina kai khandoino haiba sigumba misini aina yamna phuningisi phuba yaradi manammada sanba makhai phugadabani asuk yamna phataba adumaina tawraga kamaina leminaba yadoino yaroi suknya yaroi leminaba sukya yaroi harisini ima
Sana Laimana. Loina chummi. Noi anina harido, loina chummi. Ado, ai, amata taningdi. Tumina leyo. Kana kaidoge. Game ta khalun, panglay leyo. Adom nuksina zani. Kaigino. Noina wakal adok yamna khalido. Hauna dini he. Ado maina khalun, wakal wabani kanglabra. Sana Laimana harido, maraido, makatara ani haibani. Adobu marai adudi lepa yadri. Dondona. Honey, sorry, see you. Asina Kamaina, Leminaba Yadoinova. Tabak ama Jaluba Aduso, I know what he. Warring ang banati, Jaluido. Tabak ni tabak. Aduga hekta aibu yum the labor. Sunghai hateaba misimanga, imasun. Yan karatabi bakaidoki. Aina atombise, me sumba yamna haibani hydro. Yuma sida, atombina sumba gumdrise. I cooked the ngairaba. I cooked. No, loina sumcraven. Wadu taraga, Lantoivisu e haigalei, con kara wanglap na hari. Ngaiko, nang saidigi haribado, Kanadan. Chumna haidagaloi, a koi imunda, atombi kaina, pangpan palido, aina atombi oivisi, nang yam the kalakra ha, nang yam the kalakra. Hahayo, noctum nocjaning, atombi bukalakprani. Atombi haise, case unate. Ibima, migi makada yeti haiba, ko, migi makada yetpi, nang na, aigi ikada yetpa. Adudi, ai, ning tamna yet horagi, nang chatbikro, nang labase, ayam na wai, like kai minasu, itina wine ngang bibro. Dondonsu, con kara wang na comlei. Is, nang na chatlu hiraga, ay na hek ta chatkadro ha, ay na hek ta sakadraba ha. Si sune, ay gi yung, ay na chatning lagakanda, chatkani, laininge, tok like tokani. Ngarang na handa lakpa nang na, ay gi hutsin gena, hek ta hot na ganuko. Chang de layo, chang da. Henzila anu, mina lakjaba yadaba dondon, aigi iti kangandoini. Adugumba yamna lemdaba wangangdo, nganglakanuda. Nasagi asoibadi kangde, aduga, kaigino, nangna adok na kaupong na nganglido. Nangna hana layrasu, se, hauzikti aigi suyum oiri. Nangna pangliba, hak aduga, jaak mana na, aigi su hakle, kanglabra, wa yamna chaw na nganganu, aisu wa ngangba yamna hai. Nang na tawba ngamliba aduda gitada na lantoibi ay su tawba ngami kanglabra ay se lantoibi ni lantoibi dondon yamna sauna hai nang na kaigino aingonda nang ma haidana seasonarido ay se kanal na thakimi amada kari ngangani kari sakani khangdaba thakka khangdaba dija sajato tawrakano aingonda yadi noktum nokjani amok tabu hanna nokeda he asi hairaga lantoibi kuba khuraga kanna hekta noglai aduga hairi Is sakta nang nasu thakka naibaga yamna pamli boire ai ai de yamna bo nokningi he ngaiko nangbu kayam thakka khangba mino nangbu kayam wangang sangang phajaba mino ba ha is ai khoidi thakka khangdaba haina de kain ha ha hai yamna usitaba wangang sangang nganglakanu aina kari ngangba aina kari tawba aina nangonda panabiu haikibro aidi khangbu khangdine Nangdi, aigi kongtang kuding senariba zatnidana. Na tausu, laikidre ibema. Na tau gedi haidi. Aigi kongtang kuding yung siliba. Asibu, aina tawba tabakta nang kayam yamna ngangningi. Nang nang na batawrasu, aigi di, asoiba amata layro ibema. Ay koida di, asoiba tiba ase, karawabani. Is, sakta nang nawado haibada na maidu kaidi ni he. Nang hauzik tawrise, nang nasana kauraba mali. Is, asoiba, Tiba wani kaina. Adudi, nang na tawriba, tabak asidi apaba tabak oirini natra ha. Apaba tabak oiramgani ba. Adudi, nang su tawriba asidi, ay khakdaru asi tawriba asibu. Adu oirasu, ay koidi nang daw na tawdi bima. Ngasay makai, mamaw anigi maray taramba sana layma kang lawlaw kulai. Yari ni he, kaino ha, ay amalayisi, noy kay oina uge. Manem giwa aduda dondon sauning na hari. Yari, imasu aina phajana khanglaba nupini. Aina thabak chatluba adubu khara kui haiduna aibu lekai sadawna. Ngangba haidudi mina taraga aise kaine haina khandoino haiba ha. Sana laimana. Hai, karino ne nang nganglido. Mari makhong samnadaba wayana nganglakanu taningdini he. Makhoi adu asum khon kan khanarei lanthoibi su sauning na hairei. Aikhoibu lekai miya mangdi yolaga nang na hausikta aikhoida ngangbagi maongda nganglise nang ngasi aigi khuta soiroi nang hidak semada haplaga pulap he chingsinjani he dondon su khondu kalai hai lanthoibi haibi taungambi thakha khangdabado ganja thakpi aphaubi
Amadasu henjinba yaba mi natti. Don kanna laurakpa adudagi hena mana amuk lauraki. Is nangdi thaktre he. Aina hari ibase nangna tambibadagi natro. Ganja tha ise ganja da nati. Nangdo hana yu thakpasu hairaga laibadu. Noina tamba natro aina loina. Aduga aingonda hawjikta tainaba yabro noina. Sana lembina. Hai taningdeni he yare. Aina ngasayna yare haiba natro ha. Nathibongdi amata warakpa ngamdre. Aduga hawsikta amada taisinadana. Afaba sari bani noigise. Ha afabi sari neba. Nokningi yu thakpi ganja thakpi mau noinabu kayam phaba mi oigadoribano. Manemna hariba wadu tadi makhoi ani makhol adu hauna lauraga marai kanna yenarei. Phamlambadagi lepkhatlaklaga phunadaugi phibamda marai yenarei. Sanalai masu lauduna khamnaba hotnai. Ani adudi amana amagi mamai nakna changsinduna lauduna chainari. Nang ne phatrise khanglabra nang oina yumsdagi chatko. Kari nang oina chatkadabani aina nangak samdo pairagi indringaida nang kina ngasimak chatko. Makoina khon kalakpa aduda yumthangnaba mina kai tawraba zatno haiduna khanduna yengba lakpani. Makoi ahumna hidak kathaklaga tawramiba matau aduda yumthangnabagi mising adudi makok pairi. Khanghaudi wadu lekai pumba sandokhiduna numidang aduda sanalaimagi yumda lekai mi pumba tilli. Tomchausu chenpham leiti. Lekai naha kharana supuri nupi ahumdusu chai khara jari. Khoisaunaraba lekai mising asina makoigi imung asibu lekai deki tanthokpa haina yanari. Asita nattana sanalaimagi yumdu utu watu paiduna thugaye khairi. Makoina phana tawbinu hairasu upai leiti. Makoina asum leirambadagi nupi amana asumna hairei. Phari mayam adudi hawjik asidi numidang. Oi aduna moi sida leizarasani. Aikoina makoibu sanglasi. Aduga hayeng ayu hek nonganbaga nakhoi loina leikaise thadoklaga chatkadabani. Machong mapak naidaba thabakni noina tawrisi. Laikai asibu chenthabada nattana nupi samas asibu ikai khumnadabani nakhoina tawribasi. Magi wafam aduda mayam adusu mani haina apunba oiba confirm amada laurei. Adumna nongalakpaga makoi chatpa tari. Karidi upaile soirurabani asida makoina amuk kari hairuni. Haizabasing adu tadana yum phauba thugaikhrabani. Asumna makoigi imung adu leikaidagi tanthoki. Adugi matungda mau anigi mapamda changbadi oithoklaroi. Changba matamda phusu loina phurani adugi mathakta moi anisina changu haiba sungya yadri. Sanalaimagi yumlomda oina lai. Sanalaima mama mapasu machana asuklemdaba thabak ama tawramba aduda ikaiduna yamna thina chairei. Adugi matung makoi ahomgi oina laiba pat achauba aduda makoi ahom pulap senaraga gyantana leire. Asumna makoi imong adu pat adu senaduna laiba taki. Mama mapaga naknara lairamba makoina hana tawba lamhenba thabak adudi tawdri. Tawningba suphaudri. Sengna hairadi makoi asi yamna gyan tari. Asumna makoigi imong asi thabak suduna amana amagi mateng pangduna yamna ingna chikna pankhiram.